Seo cuid go na scéalta is mó bhí Tuairisc an teachtain seo. Dúirt fhaitíosaí agus scríbhneoirí na Gaeilge gur údar díomá seachas údar aontaise nach raibh oiread is leabhar Gaeilge amháin ar a liste go na 100 leabhar éireannach iseár a d'fhoilse the Irish Times an deire seachtaine seachtaine. Dógar intaobh scoilne Edmund Rice go bhfuil sé fós a gceiste go bleanacht a raibh leis a blean gaolcholáiste có-oideachais a dhéanamh go CBS sráid Sing i Maileach Lia. Dúirt cumann na meánmúntóirí nach nearnú cóirleachan cuid le múntóirí ná le tuismitheoirí agus gur cheart an plán a chatha i dreapsí. Mhara arm Israel na céad Palestínach in ionsaithe éir an teachtain seo agus deire curtha leis a sos cogadh a bhí bhaim ó bhí anar. Dúirt údarrás Gaza gur mrá agus páistí an chuid is mó a maríomh na hionsaithe. Dúirt Daniel Holder, stúrthóir an chiste réir a chéirt, go bhfuil sé áféiseach nach méid scrúdú teanga i gceist go fosta choimiisinéir an tradiisiún Albanach Olla agus Britanach sa túisceart. Bé ar iarthóirí go fosta choimiisinéir Gaeilge a gomas an Gaeilge a léirú a scrúdú a reachtáil ollscoil Olla ach ní bheith lehéad go scrúdú oltaise an go choimiisinéir eile. Bhí Bridget Bhránach a scríomh díolann Tuairisc an teachtain seo agus chuir síosaigh ar Láille Pádraig an Gáile agus cuairt an aisteoir Eugene Levy ar a gcathair, cónacht an aire agus an tráth telefíse Adolescence. Agus muid a Bhránach an Tín ar a deire seachtaine, bé deire teacht leis na comórta sreathe agus bé Pádraig Ó Ciara, Darragh Kinnéide agus John Allen a chasúil ar na cluifi sin. Tá na scéalta sin agus tuile ar Tuairisc.